Biamono kigimo mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV ni magaro bendegia yili tukoria Jumamosi ejini gochitire tariki 24 ecyumutinyi oyo no mutinyi o 12 bu mwaka wa 2022 ryo kwira ribageri gukorga ni kigima samangana Amayia yigeteseni kya unambe mo yigeteseni kyumuno bwikigusi kya Ndizi TV. Merry Christmas and osiasole kuruga yasegeteseni kya Ndizi TV kene kigeteseni nambe mo asoro kongorwa Gusii agima na boigo Chinsa cha Michael asebuli baguturiye ligwetera senchera yimitandao bono kindi chinga chingiye bonongo kwarigania onyala ko sanga mona inchi asomuro buli bwa mangana Amayia na boigo maga ya yisomuro buli obweke umbo inyoranga rero ni tukule Jumamosi na butambe kero lili tukule Jumamosi nigo tugutwara mu rubiri yo itomanyete butambe mu rubiri obweke umbo ali tukuli rero nigonde no mugoko kigima kobano mokenione wili tukuli rero nigakuru kwa Honorable Jeremiah Ongeri oyo no MCA kurwa majoge basi imeye county ya Kisii nere tole nere mugoroba ya bono oikire nyomba nigi aliganiti kigima na injini aliganiri bono ngo chale gaiga togosorie totereke gaiga tukwana mange kobwatekana na magendero neba kere chinga kichiri to chirigireti bona mangana yisuguku na bogo ne mega yumwa komuya wiga tukwana iguro iga mangana aliyetwa aberega ukorekana na alia prospects yani alia rebusio tochikorana kyo chikorekana kere ya ikiru mwaka bw'ikiru bwibere nemero ngibere na Isato bono yote tukoreri bageri gukwariga ni kigima basaki baito nigo basoka emambia ya rero na kurigia mangana Amayia senchire yubekira no kigima na nchini gontegete nkomanya senchire yubango kigima tokwirena doso asumuro buri ubweke umbu bono mangana Amayia sigeke kirebusio ya oyuro Chinsa abo okuletera mangana Amayia senchire y'umuntu wabwe byorokeryo nigakuru kwa Joshua uta inche nigonkuru kwa John Kibati mangana Amayia asenchire y'ubikirano abara ikuruase ekanisa ya St Andrews kawa kuruase semelia ya Suleka ime county ya Kisii igobagikere bikorwa ebyechimbo chimbe byo byabere bigokorekana asama tuko bwangoiga kwa nikiwayo nigobatebire buna nigo abantu bante kumwerenera omunenya sae eliyo kweneke buna chimbo chingiye cyabare iranereire umusoki itunde mo Steven nigatara gwekeseme yasuneka na ukorega ndiyo robotiro kubwati yasenkira yobekirano ebyombe ao bikwegera chimbu chingiya byabeire bikogikeli chimbu chimbe cyobo kibago nobo sokubwaene kigu asoro wongorwa Gusii obo mobwe kanisa ya Catholic na bubwa bwango igakobekeli ogiria yebena sebikore byo gati yabo okorosigwa maiso kwa mwana Junior Sagini chimbu cha rokanira sebwango iga tichiri chimbu chiri chingiya abokenya sana bokemwanya abantu gosambwa ene sotoka abantu bakolera yara mabe nyasare ngo samba kero umuntu akolera mabe tinyegane tingani ngorenga gotigara yasarenga goitekero munjo kolera yara mabe ntogane tinga balenga balenga gotigara. The Catholic faith, we are condemning the evil in society amangana to igura go kwaneka muna abantu kuruziwa maiso muna violence of any type etoko condemn ande tu agambire nabagaka baito nakobatebinga tiga tonyare ko babarendi the mentors, the protectors and the providers of our families and our children. Bakogikeli bokongwe bikore byo nigo babasabira babwatani be kanisa kurandi omorembe no bwa matobuya bakobwatia chimbu kireme yebuku tokobolinga nyasanya reko tutumero moyo yo mutagatibo ingakero yo muitanya gonchoreria na gwitabire giro gotulna okora yaramaya tiga tugane ne abanda yaramaya kilio kugani okorerwe na yugani mwanya bantu mino ne rakorerwe igo tusaberna yaramaya tugikeria yaramabe asinjira chense ichi yamate chito na turangiria abantu baitabire giro gotoliwa. As a community, as a church, we want to be able to see na tuarenge kale tuarenga abantu barabatoereru na enda abantu babwato mochoko ase obogima bwabo neji family chieito gito ko sangana na bande ko sabera abakori amabe baonjere bakora yaramaya kusabera turni cyamate ciga cyakunura makunwa iga nabalia banyorire mechande iga kuno mwana Sagini na bande sanyare ko basinya na abakonye
na kubabara abamo bogoseni wasorendruaye nonya ase chingaki echi chiemega yesuguku nigo basabira abanto koba batwereru nonye bagochenga na totige ayaramaya nugocho wa Kristo tiga konyara okuna kero yomoita tiga ayaramabe na okora ayaramaya mosiseniwe naande tobaganire mwako muyebwe ebisio otali nemekone yiga egendere tokorekana ingegere abantu banyesa bamenya soboremo na soboteruru na sobosanga mosiseniwe nasukwengia nonye bikore ibe biganite korokana sorogongo rwa Gusii nigo bonekanisa yesokina kubika ing'ana yaye bene ase bono yagikeirie bikore ebio na gusaba abantu banyare gonchereri chinkoro chiabo na kugendereri chimbwa chingia kuripoteria Ndizi TV koroiga sensemo ya St Andrews Kagwa Catholic Church gotoka ensemo ya Suneka ene bunge ya Bonchari erietaliane Ndemo Steven Biamono kegima Ndemo Steven asoroboto ruru ikirano kegima kubotekana nemangana yebikorwe byabire bitari byabire korekara samutukabwangoiga utekana na hibono gunekira ye muyukoro cyubwanchani nabo igo gokonye chiga kieci chimega yisuguku nabo igo mwako muya ikyombekemo gikanisa yege Catholic ashekenyero yesamba ikiotoka ensemo ya Kigati Nyaribari chache me county ya Kisii ni gobono yasanga nabalia bobwato kwenyara gwanse kegima eliokuenekia bunana barobwo nkonyora kende kiobrachi kobeka munwa chinga kieci chimega yesu kukura bwigo mwako muya musaki ito onyancha Vincent na ikenseme gino kwege ndiyo roboti rokubwatia Kansora Redempta Monchari kubwatana nekyo mbege kanisa yige Katholiki ekiakora kurwa sensemo ya Kigati nige mokige tambukiro gyokubwatara bali batali kwenyare likonyara kobakonya gati echindagera aso kwaliganie siguku litsuko lyankyo nigo Redempta uyoro mutakanwa atebere buneme chanda eteretenero ya segetiro koba okumurobelio yo omurobelio gona lengo muchande kukale nche yake kukanone siguku nanywa mache na abana bane ekora ndo muboraka Bona karonko nyoranga nche sikuku nakalire kende ebicherie goche sindenga aba minto mbaro bakachandegete igonte neteke kundi kana nachete kolgen kanyonya sound seseniri ne karona nyorte ko onseni kormogondo karona aba minto na barbuese Christmas yeke mbaba sako baba tabwati kende na aba gode kinanyolegeke na kina balenteire asamenta bunani gabere gakuruo bokonyi gochia somo baromoke ekia mubeterri kubwatarane kyombekiye kanisa asaba igabanya kyombe boigo bariganie getambo kerekyo nyana gakonyira abantu babere batatu bane bono nanyo gale ina gyakora narangirete gekundi ekegeto ngabatenga inchumba tome buno ndukora korwango batomande bande siji nyomba chinde isi bali batabwati baba kwaga kena barobumambe bakune gekundi eke etokorukunga fra group urwa senta ya Kigati anda Cathedral Parish dero litukeri otwara bole tuguno murayo ito Redempta Councilor Redempta to chiche totalera aba batali babwate obokong ase chinka chiabo batali konyore Christmas banyore ganto na barabuli tukoria mambia kare yesa ko uru asinkora cheito bairaniri ngambi yamono toetera sinyomba nkenke na abange mbaro tutaraetera babwate mechando wao batokuira neri ngambi yamono ase kerengereria keki yare tatase gekundi geito tukagesanga yasanya ko museseni asare gati ya bali banyorobo konyobuni go barrokana ko banomo go kogetania kerango ekero kerio bunani go botaka bobwatetense ngoira ni reda mitango yambi yamono enjere rule goto inyora muna indwa abare mafu tutali kwenyora munanje ni ndware nekiombeke njera mwerule museseni we yasaba mente gisemi ubonga bakinja sekene na bwatekene ninda no magoko gakiba kembre yatule Mwandu sirie senta manyete gaki mwangonya ira abanche nintari aba mwangonya ira kurumambi na no maseka tata nawe kabishe amuna atirire ndo sataiga natuko mwana bwate to mwana tata yan nago kirnanje monga yanga yekanise saburi no erega ata birembi yamano tumo basa kontukuta chingaki Redempta ni gagania serikali ya kaunti ya Kisii ko ene kiabuna nkuru barobo konyi go ikase ebinyoroime ngotebia serikali ya ito omugavana ito na Doris Donya buna women lab ya ito ya county council ya Kisii Gusii county council akonya abantu buna abachandegete nkorige tora abantu bale street twakana uboka na bale children som twakana uboka bachandegete buna mwarigere ebikiripwe bikocha gocha abantu ito chandegete iga masindani tuerule ntubune gekundi kya Nyasaye goetere Nyasaye buna atoire chinguru tokomnyoka torra abantu bale bachandegete komoranje ndugo totomana batoko genda tobaikeri keko garoko nyora kwane kwale ngogoke
Ripoti ya Ndizi TV kurwa sensemo ya kegati imeye kaunti ya Kisii. Ritirane nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Biamuno kigima Vincent Onyancha kubatikana roboti oruo kuligilia olibali bokonyorogoke gwetera asichiamate chito utikana na yomo waziri bwamangana yobo chenu kurwase county ya Kisii omongina leabwari nigo bonako keiro bokoreri bogendrete okolekana sinyegitali ao imeye county ya Kisii diskulia lero nigo bomerana no Musakito Ndemo Steven na kunchukana na kigima imeye nsemo ya gucha ejokulira yobo koreri bogendrete roro nyoro roboti oruo senchira yobo kiranu. Wizara yobo chenu ngati wizara chira inse serikali chie county ime ya Kenya. Kago talira gati nyagetari chie serikali ensemo ya gucha echo chire nyamache kenyenya na ugembo nigo waziri wobo chenu leabwari ainekia buna nago kerobo koreri ainekia asichinyagetari echio. Ekerenga nkelinga etwataga kuligerelinga abantu mbale nyagitalia maete bwa abantu maete mborake kyageranda abantu baitu baigulenga abanyagitali mbale somogiro nataka kumanya nga abantu aba oboire lakini obuya narolira abantu baitu muri nyagitali mbaroro ngocha bale ntotageta abana inchi baitu banyore services chire chingia especially ngakimune yesuguku tomanyete ng'abantu abange baruchi town ibalenka abo twatakoranga kitogendete kwibeka nga semeyega ande tororenga services na jojinji gendeta sechinyagitali nonya abanyagitali bagosereti kwenda asomogiro naine kibune county ya Kisii netachabe kungukwenekia okobwata no koigwano kuyankoro gati abanyagitali amone county nande sogotebana ko mushara tali ogwanja ko mugambi to wanare busimbarati tali ero kuru mushara okuru national government iye kagera tukakwanira abanyagitali baito ngani yunga ikenegento kero countrywide ti county Chinsa na what experience the same problem and they are on duty igobano onko tagete koiraniria abanyagitali baito ngambi yamane kyagera bonsi mbaigwerete muito yo wako hospitalini nkora bara abantu baitu leabwari nachengero moroberi bwekerero bwokwena na kwa marioga sechinyagitali oyo ainekia noro asichinyagitali satatalira rero obokonguntu atwara bwa marioga nataka koranga marioga aina kyako ba dispense na kyako ruegwa na nyorire na digital system yaite gutumeka na yataiyo na rombi yabakonya record so that twate bigutwamanya na ande next time mwatoka tokogete se morayu to cha simbarati soko to amarioga ria toire nyaketali sondo gantu gwati mo chandonde biya togenderete despite some few challenges ijiba kwa endera ko implement we are waiting for that biya mano soko to tare seri to kolia lero ande to kubagania na inde mocho ngakiende niga abantu basabirwo kyana ni etindo amone chisegi asenga kie Yesu guku ande onde nabura nyorurira mandasi bobe lakini nande ngobate muri buya nomba lima gusiba musibake ekiagera nainde buna na etireiga twaligereria ntwara no mbaro bara nyure tayari basibire buyaka abandi bene bakanire igo rakidi buya ntu abanyore nyagitali nande to goteba ngabande bo igo bali bara isokonyoro bokongu bonga bunobu inje nyagitali mubese kwobwa abanyagitali no bali Koripoteria Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven Biamono kigima Ndemo Steven kubatikana no roboti ruo omuchando wechinda nigo gendrete ekoleto ya emichandende emenge asichia matichi nyinge ime ye county ya Kisii ekio ni kiorokerio buna nigo obokonyi butakire kurwegwa bona kiombe kemo gikoragwa no kabiru mu councilor omukuru Redemptor Monchali nigo bona ikirane semo ya kigati ase baru obokonyi uchi asichia matichi chibwate omuchando yo wechinda kubasibya magoro na kubaka mariogo ase chisemecho balire nechinda Musakito Vincent Onyancha na ikirane semeyo na ukwaliganira roboti rokobwatia umuchando bwechinda nigo rokane gotaera abwasabantane nabagotu balire nechinda
ime ya kigati ekenyoro giesamba omuchando yotonya kohera ikirere kansora Redempta Monchari kogenderane kampeni yokurwania chinda kuna bana nato muntu chike umunya gitari korwe gwikeri kona gwaka bacha ko bansibeli ko bagakeri ko chinda na yakorra muntu bona igorongo chiko bakiranga bakimutago chamo bakonye kekora muntu chinda no burwaire muntu toko gundagera chinda chikoriete bona baje tabakanga kubwate simi lakini obuyantu anyora umwana umuye gutu Samaritan korunyosiaria o to basibeiri nere toko more ngambi yamono asenge njoke umbona nyagitari ntoko mangane county tabwati amarioko gose bako igino we don't know omunyagatari bwo kwerwa kurwa sekenyore kyo manyakanta buna James Ondieki oyole ko barusia chinda ni gaerere gikie kwirira okobao we chinda bono chinda echirara kabire naro chirache muna uko inhealth ororeri echiroro gira nyombe kitali korwo akonyora isabu ate achonyore mwana onyorire kogenda ne chinda chigo cha sobo chafu lakini mono echiro ne chobo chafu onyoro muntu amete nyomba yo yakoma tali koma amaje jinsa jinde kwa nyora no aguchino nache nka nyomba kagusibe bintu siara nyomba bono kobusoka koli kwa nyora ngachinda chiachire gatija bali basibigwana kwenye rendagera boigo bali bamuraba muabo ni gobago kerege tambokerekyo ngenguru kistaba nyama osoro kujamwa wazante mjale tira bakanyeso cha konkonya ngwetro sokondwa ya magori binti byantandire ina ningo sabo mona babe koro zo cha konkwana mwaka dubia Aoneri ngati naonje sikaya na kende ngeli to tuale kolia. Batuli gana cha na mungu jana royo minto pono batkwenya kokonya na yeka rombo ati na murumia. Kwenye ndo kwenye na ile maambia bakega na ayo kwenye ni gana ansali. Na buna bekire liko nga ndushi molentere na banko modende to minto ni jabanya tali njanga tayo. Ngo sabanga tunya kutuwe kana nya sawe wakarangalia utakorangalia rangalia nya ni no yo no. Enda ire njengo enda kondo warwarete. Kana jire konda nyore kanto akena mo tukurumani tinkoli mo inoge ntoge ken ntamoeti ndi tukoli weta bere ntara moroti ko ubu yakira nje morendete nyetali njanga akwita kale kolende ine chinda gutambukira chire nkwambukira chire for example abona karumo ntabwate chinda muto jumwatara gosibi na chire gosana oro na chire komokwani mbarabo ikanso ya nyomba wono ngatimbege tibi ko tobira cross di lazima jiso abiara kwanyora ngani chiabo chiko tambukira chiro gutambukira koroko nyuma totaraja gosaba bokonyi tora ikonya nikere inde bintu toranyara ko batogotanga ekyo getigalete bono no kubwatana sobwamo kurwa serikali ye county kubwatana namo nebyombe binde eriko ene kibuna nkonyara wale kurwania kuba wechinda anime yebinyoro asa abantu anne bagotebekana koba abagotu ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkuru kwa Vincent Onyancha gotigana nayo abagwatani bikiombe kyabalimu ekiria gya kupet nigo bono bamuchirie keyombe kende kirigie kulika balimu gya Teacher Service Commission asomoro buli boko balika nabo gokuba kinia balimu ebirogo nigo batebire buna kolengana barobo nigo barore nubunereria nigo bwenegetigwe nabono nigo babolirie okorarigwa bujia na koligererigwa asensemeyo yokulika abalimu elinde serikali echikobwato kachibesa chisaine na abalimu abo kulikwa asenchira ebwenerete. Going by what we have seen in the advert, there's a lot of disappointment to the extent that there's a lot of anxiety. This calls for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert. And the Teacher Service Commission seems to be very proud that they have advertised about 14,000 chances. This one, going by the level of stagnation of teachers, is a drop of water in the ocean. We feel the diploma teachers are getting demotivated. If the government really says they believe in the teachers and they respect the teachers the way I've seen the president saying and the deputy president saying, let the Parliament of Kenya allocate money so that these teachers who are stagnated can be promoted. Ili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion. And we call upon the Teacher Service Commission, CEO, Chief Executive Officer,
Madam Daktari Nancy Majaria to review or to make another advert for high school teachers because the advert is totally skewed. Wiyamono kigima abantu bali bono baroberetie kogenda sorogonko rya ruo Mombasa elio kwegokia kubwatekana nemiyiga yisuguku nabigo mwako muyeri go baenekeli woborendi asensemeyo anene mono bali bakwenda gwa kontimbu asenyancheria ya Indian Ocean na kubulibwa banyale kulenda ebintu bitwetanaine asogo tatugutwa plastic esenchera etali no mochoko kinga kicho babuligwe kwenda kigima. Mambo ya safety tumejipanga, tuko sawa, vijana wangu wako imara, na tutajitahidi kwa uwezo wetu, na Mwenyezi Mungu vile atatujalia, yani tutapambana na hii season ya Christmas mpaka mwaka mpya. Tutajitahidi tusaidie kwa ufuo zetu. Kwanza askari wetu wana patrol wakishirikiana na askari wa Tourist Police Unit, na pia tunasema kwamba tuko na vifaa ama zile water vessels ambayo ni boat ambayo tumeweka hapa inatembea katika hizi ufuo kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaokuja kujivinjari kwa ufuo zetu hapa, especially hii mahali tuko ya Jomo Kenyatta Public Beach, wako salama kabisa. The other one ni issue ya marine pollution, issue ya kutumia plastics katika sehemu hizi ambazo ziko karibu na bahari. Hizi zinaathiri sana wanyama ambao wako ndani ya bahari, na pia inachangia kuua zile sehemu ambazo watalii wanakuja kuzuru, na pia inaathiri samaki na viumbe vingine ambao vinaishi ndani ya bahari. Kwa hivyo sisi kama watalii na Wakenya tuwe very responsible katika utumizi wa single use plastics, tuhakikishe hatuzileti karibu na ufuo, na tutashirikiana na taasisi zingine kuhakikisha kwamba swala hilo tunalichukulia makini. Ikotikana na yubono abarundi abayichipigipigi ime county ya Kericho igo babiri bagosembigwa kubwatekana na majiko yebarab na bubente kwerenda anema no chinga kichi chimenyiga gisuguku numwako mujya yitukudia rero nigo bono batwara omusangirikano oyo ohaliganetwe ne byumbe bikelia kya NTSA NCBB na bwegona abanyanyimbo bali babara ni county yo ya Kericho elio kunyara kwegwa amegilio urabwente gutumika kibara chinga kichi echimenyiga na abantu abange bagenderete kurwensemo guchya sensemo ya kabire ekyombe kyo kya NCBP nigo bigokiarwa ci reflecta guchya sabarundi abo bechipigipigi. We also had a small token for those who have valid driving licenses, those who have taken insurance covers for their motorcycles. We've donated quite a number of helmets and reflector jackets, and this is a small contribution, from NCPB towards promoting road safety, within this area. It's an activity that has been ongoing. It's not yet that we started today, but we have been actually sensitizing all the riders, especially within Kericho region, and I believe the message is at home. Tusikimbie sana kwa sababu ni msimu wa Krismasi, tuende pole pole ili tufike salama. Na kwa wale wateja wetu ambao tunapanda pikipiki, ni vizuri tuzingatie ile pikipiki ambayo tunapanda, hakikisha iko na namba ya stage. Hakikisha ule mtu ambao anakubeba kwa ile sticker association kwa sababu ya safety yetu sisi wenyewe, kwa sababu najua sasa hizi ni wakati wa sherehe. Watu watachukua advantage, watoka mahali pengine, watatuharibia taoni yetu. Wiya kigima egati yabraibe dini yege Islamu kurwa sensemelia Garissa nigo babolirie abantre babonsi kuba maiso alemo no chinga kechi chemeyiga yesuguku ekero bagendrete ko ira abantu kurwenseme mo guchesensemo ya kabire ukwa na chingaki echoko yorwa ekwa muskiti omonene kima sensemeyo omanyikanite mna Salman Faris himeyo muchugarisa igo boigo baganirio bwamate no murembe ekobekwa chingaki echi echesuguku nigo batebire buna nigo muyiga uyokorekana ase umusikiti oyo urachikoba gukwigurwa kitariki 5 cy'umutinyi mutangani wo mwaka wa 2023 bakoragwa na Ahmed Sadmar nigo bahenekiriye buna umusikiti oyo bono nigo urachikwimukiya abantu abange kigima asensemeyo na nigo urachikoba omonene kigima. Naambia hawa hii sasa tunaingia kwa msimu wa festive season, mwisho wa mwaka. Kawaida kila mwaka watu hao wanasherehekea, Wakristo wanasherehekea, Waislamu pia wako na masherehe zao pia. So tunaambia watu wote wa Garissa kudumisha amani, mambo za madriver kuendesha magari pole pole ili tupunguze mambo ya ajali mingi. Hivyo ndio mahubiri wote hapa Garissa
wanahubiri watu wakae kindugu, watu ni watu moja, siasa ifanyike, lakini mwishowe mmoja tu ndio atawin, kila mtu hawezi win. So watu wadumisha amani, Hii itakuwa msikiti Pioneer Mosque. Msikiti za mbele za Garissa zilikuwa zinakaa vingine kidogo, zilikuwa zinakaa kienyeji hivi, lakini hii sasa ni mamko mpya. Vile chairman alisema, hii msikiti sio zile msikiti zingine zilikuwa mbele yake. Hii ni modern mosque, imewekwa kila kitu. Salman Al-Farsi Mosque. Gutigana na yo no mwanchu murigeli mongino yomo bwe miaka 50 kurwase ekenyorogie samba imiyakigatie county ya Kisii ni gaboririo bokonyi kurwase serikali ejinkubwatekana yaje gutigana no mugakoye magayirie mwana lia nyumba rutumura ni gatebire buna nigo agwetera obokongo bonene kigima magayo konyora abana kianda na nigo atagito bokonyi ekurwa ase serikali mwanchu murigelia nigo gutigara roboti oruo ogendere kururigelia ekerongendrete kuyarigania eliuma kwirana no mo MCA na bwigo honorable Jeremia Ongeri mna gotebya kurubu majogya basi yo ne award egotoka me county ya Kisii nigo tetengi yariganie mnoroboti urokoera nichegaiga elitukwanere ayo na yanda mange balitwakonya na borobo Petro Minila Mukere semo yichibicha na bwigo Joshua Uta semo yibirokelio inche igonkurukwa John Kibati okoibora mbuya borende okobarra abana na kumuchando ninsomanane neboria maswari abana ba minto nyomberire mwenarioka mama ya bangani tika kungusa nigo tuika senka yomongina Ruth Mura ekenyero gesamba ime yakigati county ya Kisii aiga taliboye kolende nsobo na bakorokana ko babuya kolende birengereo nigo bimuicherete abayiboli baye bagakuwa na nere omonena se family yabo kolende omosbat Ruth nigabwata abana kyanda omwana okyanda nekengwerere kyumutinyo yomo ninjo mumuroma no marucha ninda abana yo no yokyanda neboria maswali baka na akaire mwana bweskuru njo mwese kwa manne mama na tata kwete 2013 bagantigero bororo ingingo karadina agachira muno yorionde bwangire gocha ko Tanzania na arure skimu gocha ko bara montindeka tindwerere ngombe men ebdalo de father thank you ayonsi taliwancha kwaye eskimu na sasa gate kolende enyomoti ya chigoikirania buno kogani kwaye kwarenge orengererie weita kolende na muirogete Nyasaye bona nara ringo kora baiboli ngimoroche nkora neboli ne rutenyo roche bukwera yankani ne saburi kero aba chianti siankani deskimu bankani ngato basuweita karna ga jikona basamaro 7 bando mereta machini sawa kana tena moya mama karire katimbi bana ka chumbi cherisa kero montanga jirindere mambe tingo kwana parle ma tinso wakati montindeke nyambera kero ndago kera kunyura ogokwa ko bibuli baye amariga nigagoiteka yori bandigere tubururu kobo moise komana na kobo momura tata ndatinga mwana na kure na gotigere getara kyumurero kama boli tata irore rango aganda itokonyora kandi tati ninganyora mwana ndo tata maruja ngamareta no rorera ko masawati nyanga sabaganda itakorera mama baganda gokorera kwa bwatiriso ngatiga tingere timarika okoragera no mochando ekyo bakwebisia no bokongu tabwati nyomba omusamaria ningogose eboriri pakabana ngo mate manda terereti neboriri na tokatakara matera nakyo karandar kobera ngana abantu nerio gyo kanyangire tentenya ngora gento ketenya na sibichi yango no konga kabusi sabuni ngira na yiga ndiko sana jiusi chi ananye sikira nyomba nebori amaswari korutwa gaite Tanzania ngiki agarenge teraya ndoji kotera music yokorera yagaranze ngeteraya tata ngiki agaranze ndorera timbwate baibore ngiki agaranze ngeteraya nabango tere yangorera batuko mansa tisa siemo mbolingi okuogera na mataintiga yamate tera motiga maiga asebagania serikali kumuinyora musuwatye ne bagwata bokongu akogenda bwoye
Ono sokore muri oboiga na andu ira na gaiga. Ndukero mundu na bako makonye kia bwata na bago eta no ani nyumba yitu nyo bwata obusina bokomwa. Oichoro seria bana bahendaga. Keranyo rira etire no ne sebinyoro byito asande kare tutaye mugondo. Na bara atabule no ani ritoke. Atabule rusi no ano mungu ibwa metororo. Kwanyora bono ngine rendagira yo kamenyera tata chitianyoro muntu komokonya senjerende nande yo guchukuragira nyumba. Na bakonyora urarire nchara na bana bwate. Obokongwa bwate bwitane ti obu muntu agotwaruri bwato bwisanigete. Gagi tokuburia serikali. Yari kunyarekana. Mutume no ano yomo aiche egerero rere murige njere yo komokonya. Iga bwato obokongwa tabwati kenda abana barabona bwate kianda bonigo yabwate koboko mwarorire no yo kianda. Na abana bande baembali ku skuru bakogenda umwana okore kondo irana. Oko nigo gotigarete okuburia ku mungno yose bona tebere buna nigagendrete gochandeka nonya gotwara abana kianda okubaragire nigo yabiro muchando munene asebono aganiri obokonyi kolende ekerenge kenega no kuburia abaraibonsi kurosrongurwa Gusii kone kibunango kabare asenseme yakegati elibanyare gokonya umungno yo andake koirana na komanya senka yaye nigo yabiro muchando munene egento kagerete amenta senke kulende kolengano muiseko yo monene ni gagendrete gotebuna omuchando monene libuna maumwabo ni gagendrete konyora abana asebona aikiri abana kianda uchume bune gagendrete kungana kobata kuna mabera tayo okorara nchara ngati mechanri bagwetira batari konyora kende no nabo omungina murani gagotebuna abantu bagendere komora buno muntu muibi asago etani go bakomokagira nere oru muibi gento kegosira bamukagira unanere tirende okuburia gotigarite nkolibuna omungno yo muragose nakonyeke korengana n'umungna Ruth Morani gakomonyebuna ere nare nekerenga nekewa kyoboteri tari sauti ntabwati gina sabira mongo nakia ka gukero mutwana gono moteri ngeti sauti tari yana nja gotero gotama sauti tari yana tumshukuru ni Bwana yeye ni mwema ni dirisha yangu sina dumu mirere Yomusukuru Mungu agarire orusirie ka gwenda ndamanye ngangere moyo udiseni taranta setu kwa Bwana kama wale wawili waliona faida nirudisheni amana nangira naliye taranta ejeba rudiseni yogatero kuningwanje none metema nyora ngotenya ngotera ngobwike julio ratama ekewa agokwarira iga n'umwana yeke ngwerere bw'umutinyo yomo muiseko yomonene murini kwamboka nigasogete kuri ndomugako yakabwato na gosibwa sechera ekamubetiriria airane asingina maiga yogotigera klasi sano na ibira sensemo ya masomo yanjo mama batari kuiwana na tata banyora moiri onde ongire school bagoika baru bana baendororo bangoi ondo ongira liria ngire skuru ambekire ngenderete ba timaite sitanga yeko kwanyora ali semenyete kwa batebigu kwanyora lyo kwa skuru wate mamo mino bachire goko bakani baba bale ikuru omanya no te bano ina bagoche go babwati bono ngoi ngarusi ngandu ngiru ngachanga ka 2016 ngabatebye tindi ko kara kwende tindi kwanda skuru ena moko ngoncho kana nigo mbuya makore kimbuya montige kolengana na muisoko yechinga kichiniga ichanere okoibora kwa bana bange korwa sengina mutoko no nyansi totolete kole kwende tachokibu ya terengana ini momo kawanya ka kimomo sabere na kole kwende na bwe na kole kwende na bwe na no yo mane no ndi na kole kwende na kora class iti agateba ta kwenda skuru kyagera konye nero gwe owe so minonje na so gete konye na ibasanda kini musacho na watu mutinyo lengo ogata nechera garatiganche ndara mbendara kole kwenda ra bera mwari wanchaga kimotoko wanya mutorigeri gasinde onstokole edo usinye muna nachitinganya watu mwani nasinye tugentongo mateina sina girete na njini batu nasinye tuwoni ntoko nyora bana usine agibwari wancha mamukonyi mamutiyo konyora bana koroko noku tutaro chikoroko osiba arwali to konyago konyu muna jusi na agenda kanyi na igwete bobe nasinye tukokonyu kobori una kimamo minutari atari kenyora mo isotai ndundo bamanyeti enkeye bono nigeganetio bokonyi asibaburia serikali ya munabara ibande kone kibunango sobaregati elikonyara kobatoria
Kurwa sensemo yesamba eyue kutoka aiga sensemo ya Kegati imeye kaunti ya Kisii. Kwa reporter ya Ndizi TV na okoropo tukiboi meritira na nchi nkorokwa Vincent Onyancha. Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya Isato isano nemo ibire Isato isano na Isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV na ende chekire chinga gichinde chiria tokereri bageri gugwaka ngambia mono ayebuno murigereria nambe mo bwege disinikiao ekyo mugusi kya Ndizi TV obwansu bwo mugusi kuruga ga Ndizi TV kwa niaba ya board of directors CEO na boigo management yonsi yegedesinikia Ndizi TV nigo kwereri bageri gugwaka ngambia mono asukuriria meroberi yonsi na boigo bono toikiro mwali bwo mwaka yodokwereri bageri okuganiria esugu kwengia na boigo mwako mugia bwikiri bwibere nemerongo ibere na ibere kurwa somuroberiyo bweke umbu na boigo nemeroberi ndeyonsi na bali bonsi kurwa Ndizi TV nigo kwereri bageri okuganiria chinga gichinyororo inche nigo nkuruko John Kebati mwanchu murigereria mbu yamona chinga kichiga kwanyara ko bagukoira ukunyara ko bakototengera bana nduge taseni gitu gya Ndizi TV igongoro ko Joshua uta Olio korendera botambe amangana Amayia gwetera sense moye bimanyirerio ekini chinga kichinde chingi yangu kuganiria e Christmas yekiano omwaka moya o 2023 Kenya saba sesenye Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo